pfukile vana eh se na hina a hi yi ePolokwane hi ya phikizana hi timhaka ta praise poetry laha eyi a ti a swi tika ngopfu kwalano a hi khomangi position se ku va na timhaka ta drawing leyi hi nga phikizana na swikolo swa yi 9 hi nga famba na n'wana Tsako Chauke u kona Tsako Chauke tana haleni all right eh eh Tsako Chauke u phikizane na swikolo swa yi 9 a ya a ya khoma position 1 se yena okay yena wa hundza u ya emahlweni u ya yimela Limpopo a ya ka national u ya Joni hi drawing se ku na lava van'wanyani va va xibelani na vona hi fambi na vona last week although eish a swi tika na mara va cinile va performile kwalani hi swi vona ku a ni loko ku ri ku ku na win ku na lose ani ku na lose win ani eh mara hi swi vonile la laha swi nga hoxeka kona mara vana va hina va cinile va endli swi swona se vana lava ni ta va kombela va ta emahlweni vana va xibelani hatisani hatisani ta tshimana titlilasini lava va a va cina xibelani.